Koman lé mon bann Lafrikin, intérésé, maloya ansanm zot. Vien dékouv mon linivèr, dan pir lokal, dan Sint-Sizane, la foré la mèm, la natir, sa mèm lé bon. Koman i lé ? Lafrikin, intérésé, maloya, dan pir lokal. Koman i lé mon bann, zot lé bien ou pa ? Étinsèl, le prinsip déza, sé tout ansanm i form in sèl. É sé Étinsèl, nou tout ansanm i donn la min, sé Étinsèl nafèr, Étinsèl shoz, Étinsèl group. É voilà, apré, shakinn i voi ali son manièr, shakinn i voi ali, na demoun i voi ali kom étinsèl, kom in limièr. É voilà, mé anou, Étinsèl, sé nou tout ansanm form in sèl. Sa le deviz, é la touzour été dan Étinsèl. Voilà. Di kou, déza, la komansé, lavé komansé ant kamarad, ant kamarad té i èm la mizik. É voilà, in, la komansé sirtou apré, voilà, nou té bokou dan bann sèrvis kabaré, tout sak i sazi de kilt, dé trik ansèstral, tousala. Donk voilà, apré, di zour o landemin, bin, la désidé de, bin, fé in group, Étinsèl Maloya. É voilà, é nou la pèrsévéré, nou la tienbo ansanm, kom i koné, la mizik lé pa fasil. É voilà, koi. Plizièr bann platform de téléchargement déza. É osi dési YouTube osi. La, bin, la, nou an préparasion d'in nouvo album trè bientô. É voilà. Top, ok, super. Banna la domann amoin la. Banna la domann amoin la. Banna la domann amoin la. Banna la domann amoin l'Afrikin. An arivan laba, banna la domann amoin la. Banna la domann amoin la. Banna la domann amoin la. Banna la domann amoin l'Afrikin. Ayo, sa, eh, sa, oh. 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 Dali, sa, eh, sa, oh. Sa, eh, sa, oh. Ti vé dou dan la lanp, pétrol animé dan boukan avié. Sa, eh, sa, oh. Pitan ti ma bala bala ba. Ma bala bala ba. Pitan ti ma bala bala ba. Ma bala bala ba. Pitan ti ma tinam tinam. Pitan ti ma tinam tinam. Pur lokal, lé bon. Super, mon boy. Yes I, mon frèr.